بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Nou ariv lor deziem parti nou leson lor woudou. Alor, nou ti koz lor dernie parol ki Allah subhanahu wa ta'ala finn dir, "وأرجلكم إلى الكعبين", nou lav nou lipie ziska sevi. Lav lipie ziska sevi vedir ki nou lav li konpletman, inklian osi ansam avek nou sevi. Ki vedir kan enn dimoun pe fer wazou, li bizin fer boukou atansion. Savedir li bizin rasir limem ki li finn lav sevi. Nou tou kone ki vedir sevi, sa de lezo, vedir ki sorti koumadir de boul kot nou lipie la, sa li bizin lave kan nou fer wazou. Me la, Allah subhanahu wa ta'ala, so Nabi sallallahu alayhi wa sallam finn donn enn lot fasilite, e konsernan lav lipie, ki nou ena enn alternatif ki apel pas lame imid lor lipie, ki nou apel masa. Dan wazou, nou finn trouve ki nou fer masa latet. Nou pran nou lame imid, nou pas lor nou latet e osi nou zorey, lexteryer e interyer. Me deziem form de masa, masa lipie. Kouma nou fer masa lipie? Nou ena enn masa lipie ki pa exis, ki bann Shia fer. Savedir ki kan zot fini lav zot lame, zot vizaz, zot fer masa latet, zot pran zot lame imid, zot pas lor zot lipie, koumsa mem. Sa pena sa. Parski Allah subhanahu wa ta'ala finn dir, "فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم." Isi, "أرجلكم" vedir lave. Alor donk, sa ki bann Shia fer, si enn zour ou trouv enn Shia pe fer wazou, ou pou trouv li pas so lame imid lor so lipie. Sa pena. Me wi, ena pas lame imid lor lipie, me dapre fason ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn fer. Hadis ki trouv dan Bukhari, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ti pe fer wazou. Lerla enn sahabi dir, "فأهويت لأنزع خفي." Mo finn bes mwa anba pou mo anlev khouf dan lipie moubarak Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Parski sahaba la ti konpran ki bizin lav lipie. Lerla, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "دعهما", non, les mo khouf lor momem, les mo soulie, mo mokasin dan mo lipie. "فإني أدخلتهما طاهرتين." Parski mo ti finn deza ena wazou, lerla mo'nn met li. "ومسح عليهما", mo ti deza ena wazou kan mo finn met li. Alor lerla ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn fer, li finn pas so lame imid lor so mokasin. Savedir, ki vedir mokasin? Se enn soset an lapo. Savedir, li dir, non, pa bizin tir li, parski mo ti deza ena wazou. Lerla, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn pran so de lame, finn pas lor sa mokasin la. Samem ki apel masa. Sa form masa la, wi. Me sa ki Shia fer la, li pas direkteman lor so lipie, lor so lapo, sa pa exis. Savedir nou fer masa lipie lor mokasin. Bann oulama finn koz lor la, eski zis mokasin? Kan nou pou get dan bann hadis e osi dan lavi de bann sahaba, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ti pe fer masa lor mokasin, lor ni'al, lor bann sandalet ki bann la ti pe mete, bann sandal ki ti pe mete alepok Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, lor jawrab, me osi lor soset. Savedir, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, parfwa li ti pe pas lame imid kan li ti deza ena wazou, li ti pas sa lor so mokasin, parfwa lor so sandal, parfwa lor so soset, parfwa li ti met soset plis li ti met sandal. Tou sa bann, vedir, fason la exis dan hadis Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Me selman ena bann kondision. Nou pa fer li kan nou anvi, fason nou anvi. Nou pa pas lame lor nou lipie kouma nou anvi, fason nou anvi. Parey kouma nou fer masa latet, nou finn trouve ke kan Leprofet sallallahu alayhi wa sallam inn fer masa, literalman, masa vedir ou pran ou lame, ou frot lor ou latet. Me kifer, kouma Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn fer masa latet, li finn pas so lame imid depi rasinn so seve ziska par deryer, li'nn retourn par devan. Savedir nou bizin gete kouma Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam fer li. Lamem soz konsernan masa lipie. Masah lipie, kouma Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ti fer li, ena plizier variasion, me sa ki pli komin, ou pran ou lame drwat, sa ou lipie, lipie drwat. Ou pran ou lame drwat, ou pas lao, enn kout, samem tou. Savedir, lipie drwat, lipie gos. Ou pran ou lame drwat, ou pas lor lipie drwat lao. Pena pou pas koumsa, oubien anba, frot partou. Non, non. Ou pran ou lame drwat, ou pas lao enn kout. Ou lipie gos, ou pran ou lame gos, ou pas lao enn kout. Savedir, ou pran sa de lame la, ou pas li enn kout. Sa se masah ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn fer. Ena bann lezot fason osi, me sa se fason ki pli fasil. Ou pran lame drwat, ou pas lor lipie drwat, ou pran lame gos, ou pas lor lipie gos. Savedir lor ou soset, oubien ou mokasin, oubien ou sandalet, oubien ou soulie. Tousala li permisib, dapre hadith Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Bann savan finn diskit lor, be soset la, ki kalite soset? Nou ena tou kalite soset. Nou ena soset epe, nou ena soset mins, nou ena soset transparan, nou ena soset desire, tou sort kalite form soset. Alor, sak savan finn met so lopinion. Ena dir non, bizin soset la epe, bizin soset la kan met li debout, li pa tonbe, li bizin kalite epe koumsa. Ena dir li bizin pa, kan mete, li pa glise, li pa desann. Ena dir fodre pe ena enn ti trou osi ladan. Me lopinion pli otantik, se ke li bizin enn soset, pe inport ki soset. Me pa leba. Pa leba, me li bizin enn soset. Kan enn dimoun trouv li, li met enn soset. Eski kondision, eski bizin pe ena enn ti trou ladan? Sa osi bann oulama finn koze lor la. Parmi bann oulama ki finn koze, bann gran savan, se Hasan al-Basri, rahmatullahi alayh. Li dir ke, be mwa, mo finn trouv bann sahaba pe fer masah lor soset, e zot soset ena trou. Zot ti mizer. Savedir enn ti trou, de ti trou, pa enn problem, me non pa enn bout, gro bout inn desire ladan, non. Savedir enn ti trou, de ti trou, pa enn problem. Savedir soset la, li bizin enn soset normal. Tan ki li pli epe, tan mie. Me dimoman ki enn dimoun ena enn soset, parski Allah finn donn nou fasilite masah pou fasilit nou. Savedir enn dimoun, si li met enn soset, alhamdulillah, li fer masah lor la osi lontan ki li pa desire dan enn fason egzazere. Sa se premie kiksoz ki nou bizin kone konsernan soset. Deziem kondision, soset la, li bizin lao sevi. Li pa met enn soset kouma bann zenn mete, vedir, ena bann soset ki lamod e pratik osi, ki vedir ke parfwa enn dimoun li kapav met enn soulie sport, me li met enn soset anba pou li pa sal, vedir andan la, oubien pou sertenn rezon. Me selman soset la, tous so sevi deor. Non, pa sa kalite soset la. Soset ki vedir mont lao ou sevi. Mont lao ou sevi. Sa se soset ki nou gagn drwa fer masah. Savedir dan nou kontex aster la, nou kapav, kan nou pe al masjid, si nou tir nou soulie, nou fer masah lor nou soset. Oubien si nou, par exanp, an vwayaz, nou dan airport, nou ena soset plis nou soulie lor nou. Nou bizin al fer wazou, nou pa neseser tir soulie. Nou kapav fer li direkteman lor soulie la mem. Parey kouma bann sahaba ti pe fer lor zot sandal. Savedir, dimoman ki ou pe fer salat lor, vedir, dan lareopor, lor marb, lor semin, lor laplaz, savedir ou ena ou soulie avek ou, ou kapav fer li direkteman lor soulie la mem. Trwaziem kondision ki inportan pou nou fer masah, fodre ki nou ti deza ena wazou avan. Par exanp, la mo'nn fer wazou. Mo'nn fini fer wazou, mo ena wazou lor mwa, e aster la, mo anvi fer masah taler. Mo bizin, kan mo ankor ena wazou, mo met mo soset. Mo ankor ena wazou, mo met mo soset. Lerla mo kapav, kan mo wazou pou kase pli tar, la aster fajar, mo'nn fer wazou. Avan mo vinn masjid, mo'nn met soset. Savedir dan leta ki mo ena wazou. Mo'nn al lakaz, mo wazou inn kase, mo'nn dormi koumsa mem ek soset la. Gramatin, mo'nn leve pou al travay, mo'nn sanz mo linz, mo soset deza lor mwa, e mo'nn met mo linz, mo'nn ale, inn ariv Zohar. Be mo'nn rant dan masjid, eski mo bizin tir soset? Pena pou tir soset. Mo fer masah lor sa soset la mem. Kifer mo kapav fer masah? Parski mo ti met li dan leta ki mo ti ena wazou. Par kont, si mo'nn fer wazou fajar, mo'nn vini, Kan mo pe ale, mo vwazinn kase. Eski mo kapav met soset apre Zohar, mo fer masah lor la? Non, pa gagn drwa. Fodre ki mo ti ankor ena dan leta wazou. Lerla mo kapav met sa soset la, lerla mo fer masah. Trwaziem leson. Savedir, premie kiksoz ki nou dir, ou kapav fer masah lor soset, lor mokasin, lor soulie, ou kapav fer li, vedir, ninport ki kalite soset, me selman li bizin rezonab. Li pa leba, transparan, li pa enn desire, enn kalite egzazere, enn ti trou, de ti trou, pa enn problem, ou fer masah lor la. Deziem kiksoz ki nou dir, se ke kondision, trwaziem kiksoz, se ke kondision, kan, si ou anvi fer masah, kan ou pou al masjid oubien dan ninport ki ler ou pe al fer masah, ou bizin, avan ou met li, ou ena wazou, ou dan leta wazou, lerla ou met ou soset, ou soulie, et cetera. Bien bon. Aster ena bann lezot ti detay ankor. Kan, ziska kan, depi kan ziska kan mo gagn drwa kontign fer masah? Eski ena enn limit sa? Alor, hadis ki raporte par, vedir ki bann dimoun ti al demann Aisha radiyallahu anha, be depi kan ziska kan nou kapav fer masah? Lerla Rasoulullah, Aisha radiyallahu anha dir koumsa, "اسأل علي, demann Ali ibn Abi Talib, فإنه كان يسافر مع النبي صلى الله عليه وسلم." Parski li ti abitie vwayaze avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li pou pli konn sa li. Savedir li pou pli konn tou le detay ladan. Parski Aisha radiyallahu anha, li konn seki ena dan so lakaz. Me andeor, lor semin, dan vwayaz, plito bann ki abitie vwayaz ar li, vedir souvan. Alor, kan bann dimoun finn vinn demann Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu konsernan masah, lerla Ali ibn Abi Talib dir, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, konsernan masah, so limit, "للمسافر ثلاثة أيام." Pou bann vwayazer, 3 zour e 3 nwit. Pou bann muqim, يوم وليلة. Pou bann ki pa pe vwayaze, enn zour e enn nwit. Savedir 24 er tan pou bann dimoun ki pa pe vwayaze, 72 er tan pou bann dimoun ki an vwayaz. Kan 24 er tan la koumanse, eski kouma nou met soset 24 er tan koumanse? Oubien enn lot fason pou nou dir sa? Par exanp, si mo pe vinn fajar la, 5 er, mo met soset. Eski mo masah, mo kapav koumans fer li aster la ziska 5 er landime, 24 er tan? Eski sa ki pe dir isi, oubien enn lot fason? Lopinion pli otantik, se ke non, 24 er tan, li koumanse apartir premie masah. Savedir, si mo finn met mo soset aster la 5 er, mo finn vinn masjid, mo'nn ale, mo'nn dormi, mo'nn al travay, Zohar, 1 er mwin 15, mo'nn al fer wazou. Kan mo'nn fer wazou, mo'nn fer premie masah. Apartir sa premie masah la, 24 er tan. Savedir, kan li termine, li terminn lelandime, 1 er mwin 15. Savedir, lelandime, Zohar. Si arive, par exanp, dan Hajj, mo'nn tini wazou ziska Asar. Lerla Asar, mo wazou inn kase, mo'nn al fer wazou. Mo'nn fer masah, wazou, vedir Asar, dan wazou. Savedir, mo 24 er tan, li koumans Asar pou Asar. Dan sa fason la ki nou kont 24 er tan. Lamem soz pou enn dimoun an vwayaz, 72 er tan, savedir lapremier fwa ki li fer masah, la, 72 er tan la konte ziska 72 er tan. Savedir sa, se enn fasilite ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn bann dimoun. Savedir nou rezim sa ti leson la konsernan masah. Masah lipie, se enn kado, enn fasilite ki Allah finn donn bann dimoun, sirtou bann ki an vwayaz, e mem bann dimoun ki la, ki pa an vwayaz, parfwa arive fer fre, parfwa arive lipie koupe, parfwa pou lezot rezon, Allah subhanahu wa ta'ala finn donn fasilite. Alor donk, pou nou fer masah lipie, masah lipie pas lame imid lor lipie, nou pa gagn drwa pas li direkteman lor nou lapo. Sa Shia ki fer sa. Pou ki nou fer masah, nou bizin fini fer wazou konpletman, nou fini lav nou lipie tou, si nou anvi nou swiy nou lipie, nou met nou soset, nou met nou soulie, nou met nou sandalet, nou met nou mokasin, pe inport. Alor, soset, li bizin enn soset rezonab, li pa transparan kouma leba, e li pena, vedir, trou egzazere, gro, gro desire. Kan nou fini met sa soset la, nou met soulie, alor la, nou ti ena wazou, la, kan nou pou al travay, e kan ariv ler salat, kan ariv ler pou fer wazou, nou tir nou soulie, nou pas nou lame imid lor nou lipie, lor nou soset. Si nou pa'nn tir nou soulie, par exanp, nou pe vwayaze dan airport, oubien ninport kot sa nou ete, nou kapav pa tir soulie la osi. Si nou finn met soulie la dan leta wazou, parey, biensir, lerla nou pas nou lame imid lor sa soulie la. Savedir, si nou pe fer masa lor soset e soulie, soulie la osi, ou bizin met li dan leta wazou. Par exanp, ou'nn fer wazou, ou'nn met ou soset. Kan ou'nn fini met ou soset, ou'nn met ou soulie. Be ok, savedir soset la, ou'nn met li dan leta ki ou ti ena wazou. Soulie la, ou'nn met li dan leta ki ou ti ena wazou. Kan inn ariv ler Zohar, ou lor sime, ou anvi fer masa, ou pas ou lame lor soulie la. Me si arive, ou finn fer wazou, ou'nn met ou soset, apre ou wazou inn kase. Lerla ou met ou soulie. Kan inn ariv ler pou fer swalat, ou'nn fer wazou, eski ou kapav pas lame lor soulie? Kapav, pa kapav? Pa kapav, parski soulie la pa ti met li dan leta wazou. Ou bizin tir ou soulie, lerla ou fer masa zis lor soset. Savedir, si ou finn met soset e soulie dan leta ki ou ti ena wazou, ou kapav fer masa lor soulie la mem. Vwala, setadir, sertin bann ti detay konsernan sa fasilite ki Allah finn donn nou. Wi, dir mwa. Biensir, savedir si la, enn dimoun vinn masjid, li fini met so soset, so wazou kase. Be li ale, li koumans fer so wazou, li la, li pas so lame imid lor soset. Non, li bizin fer so wazou konplet. Kan ariv lipie. Savedir, li pa laba, li pas so lame imid lor so soset, li vini, non. Savedir, li lav so lame, so lipie, li fer tou. Kan ariv lipie, li ti sipoze lav so lipie. Li pa bizin lav lipie, lerla li pas so lame imid lor lipie. Sa se premie form masa ki nou ena. Nou ena enn lot form masa konsernan masa, vedir imama. Alor, oubien masa bann, kouma apel sa, khimar, bann latwal ki bann madam anvlop zot latet. Ki normalman nou apel li hijab, me pa hijab. Taler nou pou explike. Imama isi, pa imama ki tablig mete, sa non. Bann imama dan Lenn, Bangladesh mete, vedir koumsa avek enn lake par deryer la. Sa, zame Rasoulullah sallam ti met sa li. Imama ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ti mete, bann ki'nn get fim oubien bann ki'nn get dokimanter, zot inn get bann Touareg dan dezer, bann ki al lor samo. Enn imama ki kouver figir lamwatie, li, vedir li bien ranpli latet. Sa se imama ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ti mete. Alor, kan enn dimoun inn fer wazou, li finn met sa imama la, savedir li anvlop so latet net, li anvlop so figir lamwatie. Kan ena disab, ou problem disab, oubien, vedir, soz, li ris sa, li bous so figir. Alor, sa imama la, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ti'nn donn permision, me ou pa neseser larg li, parski ena taklif ladan. Savedir, kan ou fer wazou, kan ou fini lav ou figir, ou finn fini lav ou lame, ou pran ou lame imid, ou pas lor imama la. Me kondision, ou bizin tous ou fron avan. Tous ou fron, lerla ou pas lor sa imama la, ma parey, pas li devan, pas par deryer. Sa se fason ki, fasilite ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn donn, vedir finn donn so ummat. Pou bann madam osi parey, ena bann madam lontan kan ti pe fer namaz, ou pou rapel, zot pran zot ourni, zot anvlope, apre zot atas li. Sa wi. Parski inn anvlope. Parski khimar, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn donn permision pou fer masa lor khimar. Khimar vedir anvlope, kiksoz ki anvlope. Savedir imama i anvlop latet. Akoz sa ki nou kapav fer masa lor la. Enn madam, si li finn met enn hijab, li tourn li oubien li atas li bien, sa wi. Me sa hijab, ena bann madam, li pran li koumsa, li atas enn zepeng la. Sa la non, parski pa'nn anvlope sa. Li finn pran li, pins li la. Savedir, kifer Allah finn donn sa fasilite la, pou ki, parski enn madam, li bizin larg sa, so seve refane, gagn difikilte. Savedir, enn madam, enn misie, li fer masa lor so imama, oubien enn madam, si li finn anvlop so latet korekteman, li finn atas li, li tourn li, wi, li kapav fer masa lor so latet, me kouma nou dir, kondision preferab, li pran so lame imid, li pas depi so fron avan, lerla li vinn par deryer, li retourne parey. Savedir, li pa bizin frot li for, li zis li fer li, parski sa ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam inn fer, li aplik pou madam. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kan li fer masa, li finn pas par devan, alor li retourn li par devan. Pena okenn diferans ant misie madam. Savedir mem ki enn madam li finn met so hijab, inn anvlop so latet, li pran li, pas so lame ziska par deryer, li retourn li lor so latet par devan. Sa se enn lot form de masah, fasilite ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou mizilman. Inshallah, demin, nou koz lor bann kiksoz ki kas wazou. Ki kiksoz ki kas wazou e ki kiksoz ki pa kas wazou. Inshallah, demin, nou koz lor la. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.